Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduh ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Sallallahu ve selleme aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve's-sem'i ve't-ta'ati innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, İnnâ enzelnâhu fî leyletil kadr, İlâ âhiril âye. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme Rabbena inneke afuvun gafurun tuhibbul afve fa'fu anna. Sadaka Resulullahi fîmâ kâle ev kemâ kâle. Sayğılı ve ürmetli arqadaşlarım! Biz mubarek Ramazan ayınıñ soñ on kününe kirdik. Başı rahmet, ortası mağfiret, soñu da cehennem azabından qurtuluş olğan Ramazan ayında inşallah biz bulunamız. Başında kimin Allah'ın rahmeti üstüne kelgen olsa, Kim öz günahlarından arınmağa, tövbe etip, temizlenmege çalışqan olsa, Allahu Tealâğa sığınıp, ibadetlernen meşğul olğan olsa, soñunda da inşallah Cehennem azabından qorçalanacaqtır, qurtulacaqtır. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde böyle buyuralar, deyler, Oraza tutqan kimse sankim qolunda qalqan, şit tutqan kimse kibidir. O qalqan onı Ceennemden qorçalar, dep buyuralar. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge Ramazan ayı içinde ne qadar çoq sevap qazana bilecegimizni bir çoq hadis-i şerifte añlattılar, amma eñ önemlisi, Oquduğım ayet-i kerimede Yüce Mevlâmıznıñ bizlerge şu haber ayetleridir, Estaizu billâh, İnnâ enzelnâhu fî leyletil kadr. Muaqqaq, kerçek, şübe yoqtır, dey Allahu Tealâ, biz onı, yani Qurannı, Qadir gecesinde yolladıq. İşte, bu ayet aqqında Saabelerden İbni Abbas şöyle buyuralar, Allahu Teala Qadir gecesinde, yani Ramazan ayı içinde ne yaptılar? Quran-ı Kerimni Levh-i Mahfuzdan Beytül Ma'mur denilgen Kabe'niñ töpesinde olğan birinci semada bulunğan o Kabege oqşağan meleklerniñ ziyaret ettigi o Beytül Ma'mura o gece Allahu Teala Quran-ı Kerimni yolladı dep buyuralar. Soñ peyderpey, yavaş-yavaş olaylar üstüne Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge 23 yıl içinde bu Quran-ı Kerim yavaş-yavaş nazil olıp tamamlandı. Allahu Teala devam ete, Ve ma edrake ma leyletul kadr. Sen Qadir gecesiniñ nasıl bir gece olduğını qandan bileceksiñ, dey Allahu Teala. Yani, bu ayet-i kerimede şöyle bir mana bar, Sen bu gece içinde Allahnıñ saña berecegi rahmetinden, Allahu Tealânıñ ne qadar qulunı affedeceginden, ne qadar quluna rızıq bereceginden, ne qadar qulunıñ ömrüniñ ne qadar olacağını belirtecegini qandan bileceksiñ? Bu haberlerni bizlerge kimse bermey. Amma bu gecede Allahu Tealâ meleklerine qaysı quluna ne qadar rızıq kelecegini ve qaysı qulu bu yıl içinde ömrüniñ soñuna kelecegini haber eteler. Bizim ise bundan haberimiz yoq, biz, belki de, yarın ölecegimizniñ, belki de, Allahu Tealânıñ bizlerniñ adlarımıznı da verdiginiñ habercisi tügülmiz. İşte, Allahu Tealâ ayta, sen bu Qadir gecesiniñ nasıl bir gece olduğını qandan bileceksiñ? Leyletül Qadri hayrun min elfi şehr, dey Allahu Tealâ. Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Rivayetlerge köre, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm İsrail oğullarından, yani yaudilerden bir dane müslüman, yahşı bir müslüman aqqında haber eterek böyle ayta, Bu insan, bir dane adam, Biñ ay içinde Allah yolunda cenkleşken. Biñ ay içinde. İç ara bermey. Er vaqıt, er vaqıt cenk içinde. Ve sabeler hayrat ettiler. Çünki, bilesiñiz, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ bir hadis-i şerifinde dey, Allah yolunda şehit olğan kimse içün oña ne yoqtır? Qabir azabı yoqtır. Ceennem yoqtır, dey. Sabeler, Niçün, ya Rasulullah? deyler. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm dey, Onıñ başınıñ üstünden uçqan o qılıçlar oğa azap olıp yeter, dey. Yani onıñ o qıyın künlerini körmesi oğa yete, dey. İşte, sabeler deyler, Bir kün, eki kün, bir afta, amma biñ ay insan bu şekilde Allah yolunda olğan. Ve sabeler deyler, Biz böyle sevapqa nasıl ulaşacaqmız? Ve bunıñ üstüne deyler, işte bu ayet-i kerime nazil oldı, Allahu Teala ayttı, Leyletül qadri hayrun min elfi şehr, Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Bir mücahitniñ qazanacağı biñ ay yapacağı o sevapnı, eger müslüman aqqınen berse, o gece içinde ne yapar? Onıñ sevabını ala bilir, o sevapqa nail ola bilir. Başqa bir rivayette Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm dört dane insannıñ 80 yıl Allahqa şirk qoşmadan ibadet ettigini haber ettiler. Ve saabeler, Ya Rasulullah, bizlerge de öyle bir şey kelse edi, biz 80 yıl Allahqa şirk qoşmadan ibadet etse edik, dediler. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm olarğa, Sizlerge biñ aydan daa hayırlı olğan Qadir gecesini Allahu Teala berdi. İşte, Allahu Teala devam eterek, Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr, dep buyuralar. Bu gece Ruh, Cibrail aleyhisselâm, ve başqa melekler ne yaparlar? İnerler. Birer-birer, birer-birer. O gece içinde yer yüzüni melekler toldurırlar. Niçün toldurırlar? İbadet etken er bir müslümanğa dua etmek içün. Meleklerin duasını qazanma istegen insan o gece ibadet içinde olması kerek. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm buyuralar, O gece qaysı bir qul ibadet etse, Quran oqusa, namaz qılsa, başqa bir yahşılıq yapsa, Onıñ yaptığı o yahşılıqnı melekler birinci semadaki meleklerge haber eterler, olar ekinci semadaki meleklerge haber eterler ve böyle Sidretül Muntahağa qadar o haber yetişir o qul aqqında ve cennet o insannıñ haberini alğan soñ şöyle dua eter soñunda, cennet dua ete, dey, Ya Rabbim, bu qulnı tezcerek maña yaqınlaştır, dey eken. Belki de, bizim milletimizde olğan böyle bir söz mından aqiqat olıp çıqqandır, deyler, yahşı insannıñ ömrü qısa olur, tez keter derler. Belki de bu, onıñ yaptığı yahşı sevapları dairesinde cennetniñ yaptığı duasına nail olmasından sebeptir. İşte, sayğılı ağalarım, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir de bizlerge Qadir gecesiniñ ikmetlerini añlatıp, nasıl onı tapacağımıznı ne yaptılar? Haber ettiler. İşte, böyle buyurdılar, derler ki, Qadir gecesinde siz tüşken bir yıldız körmezsiñiz. Çünki sema tep-temiz. Avanıñ ne sıcaq, ne de sovuq olduğını körersiñiz. Ava ılıq. Qadir gecesi içinde de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ay sankim tolun ay kibi, polnoluniya kibi. Amma biz epimiz bilemiz, Qadir gecesi aynıñ soñunda. İç bir şekilde tolun ay olıp olamay. Doğrumı? Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, Qadir gecesiniñ alâmeti o gece aynıñ parlaq olması. Soñunda da dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, Cebrailniñ 600 tane qanadı bar, 600 tane qanadı bar. Ve o gece Cebrail aleyhisselâm başqa meleklernen indigi vaqıt, 600 qanadı içinde eki dane yeşil qanadı bar. O yeşil qanadını iç bir vaqıt açmaz. Tek Qadir gecesinde açar. Niçün? O küneş çıqacağı vaqıt onıñ ışıntıları körünmesin dep yeşil qanatlarnen ne yapar? O ışıntılarnı qapatır ve siz, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, küneşniñ qıp-qırmızı olduğını, çıqtığını körersiñiz. Amma ondan evvel bir ışıntı körip olamazsıñız, dey. Köpekler o gece avuldamaz. O gece yel fırtına olmaz, avası ter-temiz olur, dep buyuralar. Bir de, sayğılı ağalarım, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ şu hadislerini aytıp, inşallah, keçip olamaycam, deyler ki, kim Qadir gecesi içinde Lâ ilâhe illâllah dese, Allahu Tealâ onıñ keçken günahlarını bağışlar. Ekinci kere Lâ ilâhe illâllah dese de, ceennemden qorçalar, üçünci kere Lâ ilâhe illâllah dese, cennetine kirdirir, dey. Başqa bir rivayette de Ayşe validemiz deyler, Men Peyğamber Efendimiz aleyhisselâmğa men Qadir gecesine ulaşsam ne yapayım dep soradım, o maña ne ayttı? Şöyle bir dua yaparsıñ, Allahümme inneke afuvun gafurun tuhibbul afve fa'fu anna. Ey Allahım, Sen bağışlayıcıdsıñ, bağışlamaqnı seversiñ, meni bağışla. İşte bu duanı da unutmayıq. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden bir de Qadir gecesiniñ ne vaqıt olduğı aqqında bir saabe dey, men er vaqıt sorar edim, ne vaqıt, ne vaqıt o Qadir gecesi? Ve Peyğamber Efendimizge soradım, Qadir gecesi Ramazan ayındamı? O dedi, E, Ramazan ayında. Ramazannıñ qaysı künlerinde? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayttı, Başındaki on künnen soñundaki on künde qıdırıñız. O on künler arasında qaysı künlerde qıdırayıq daa çoq? Soñundaki on künde qıdırıñız, dedi. Peyğamberimizge soñ ara keçken soñ kene soradı, Ya Resulullah, o soñ on künniñ qaysı kününde? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm dedi, Soñ yedi kününde ve başqa da maña sual sormañız, dedi. Başqa bir rivayette Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm aytalar, Tek olğan künlerinde, neçötnıy, yani 21, 23, 25, 27 ve 29-ncı künlerinde qıdırıñız, dey. Ve İbn Mesud, İbn Abbas, İbn Ömerden ve Muaviyeden kelgen rivayetke köre, olar deyler, Biz Qadir gecesini Ramazannıñ 27-nci künü daa çoq kördigimizni ne yaptılar, bizlerge haber ettiler. Bu rivayet Müslimde keçe. Bunıñ içün, sayğılı ağalarım, Ramazan ayınıñ soñ on kününi, inşallah, Özümizni Allah'a adap, itikaf yapa bilecek insanların itikaf yapmasını, başqa insanların iç olmazsa tek künlerde gecelerini ihya etip duanen, Qur'anen, zikirnen keçirmesini Allahu Teala epimizge yardım ve yardımcımız olsun ve bizlerge inşallah ceennemden qurtulıp cennetni qazanacaq inşallah qullardan eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansıtû leallekum turhamûn. Barakallahu lena ve lekum ve lisairil mu'minina vel mu'minat vel muslimina vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi fadlika ya erhamer rahimin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin, vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefis safiyyih, fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala Rasulina Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme barik ala Muhammedi ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bakr ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's sıdkı vel vefai ve bakiyeti aşereti mübeşşereti ve ali beyti Mustafa ve anil ansari vel muhacirin vet tabi'in ila yevmil ceza. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat bi fadlike ve cudike ve rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Oqudım ayet-i kerimede Yüce Mevlâmız şöyle buyuralar, Allahu Teala bizlerge adaletli olmamıznı, yaqın soy-aqrabalarımızğa baqmamıznı, çirkin işlerden, zinadan, fuhuştan uzaq turmamıznı emir buyuralar. İnşallah bularnı işitip yerine ketirersiñiz, dep bizlerden bekleyler. Ürmetli ağalarım, soñ künlerdemiz. Mında er kün iftarlar berile, yaqlaşıq 200 insanğa. Bir-eki dane boş daa künümiz bar. İnşallah, bu ay bitecek, bu sevapnı qazanmağa er kesge daa soñ belkim nasip olur, belkim olmaz, amma bu faydadan, inşallah, epimizge bir şeyler tüşsün dep, bunı qullanayıq ve iftar bermey istegen arqadaşlarımız olsa, kelsinler, yazılsınlar, inşallah, o bir-eki dane kününde, inşallah, iftarnen keçireyik. Allahu Teala yaptığımız hayırlarnı derya izzetinde qabul ve maqbul eylesin, inşallah.